Bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Aku nemu kita rindu sereta enda sabar nganti ensera baru kitai ti deka datai. Ari nya aku udah mai kitai mending ke empat tauka lima tusun cherita Babas Mali. Sehari tu, aku mai kita mendingka siti cherita ke dikarang menyadi kitai Magdalene Lucy. Aku enggai panjai muka jaku tu nyadi aku terus enggau cherita kitai. Ba siti menua ke dikumbai orang Peran Tepus, dia deh bisi siku orang bujang tu ke benama Salingau. Nyadi Selingau tu kenu ku cherita sida ke tuai kelia. Iya betanam, betupi enggau aki ini seduai iya. Taja pen Selingau tu enda kala meda mua apai enggau mua indai iya ari mit. Laban kenyau ari iya ke meda enggau ingat ke utai, orang ke dipeda iya enggau iya begulai enda semuti aki enggau ini nya aja meh tang nadai kala meda sereta enda nemu sapa apai enggau indai iya. Selingau, iya enda ati ke nanya ngagi ini enggau aki iya, kini ke penunga apai enggau indai iya, kapa iya ke ibuh ke nya. Selabuh udah idup begulai enggau aki enggau ini iya, ku iya. Taja pan iya kala ninga, sida iya serumah kala besebut bekenang apai enggau indai iya sama agi idup. Tang meh enda begulai agi udah sarak. Udah ke sarak apai iya mulai kediri ngagai menua sida iya. Indai iya kenu ku cherita belaki baru lalu nitihka laki iya. Jadi enggau orang tunga menua Empiar Lugan kin. Aki enggau ini iya nang enda kala nusut nyebut utai baka nya. Tak nadai sekali mekenu seduai iya ngenang nyerita ke apai enggau indai iya. Nama deka jerita wai bala peninga beridup baka orang bukai nya meh sida iya tiga. Udah selingau ke bujang nama ne pengelantang aki enggau ini iya laban ke nyau meda selingau ke dikandal ngereja pengawa umai ngereja pengawa bukai. Umba kaki enggau ini iya nyudah tuai, enda entu kering agi ngereja utai sereta enda bepengerai. Nyadi Selingau tu kenu ku cherita. Iya ga orang kelia da wai sigi nadai pengawa bukai sebedau kitai kelia nemu enggau orang ngiga kereja ba sebelah negeri. Nyadi orang kelia. Pengawa iya ngasu, beburu, ngiga jelu, betanam, betupi nya pengawa kitai kelia. Pengawa ke main sebelah tanah, sebelah babas nya, nya nang sigi pengawa dikerindu ke Selingau. Nyangka laban udah tebalan dibai aki iya betan panjuk enggau peti sebelah babas. Nya meh kenu laban ke maya lepa pengawa bumai iya nang enda muai awak. Turun ngetan peti manjuk enggau nyidi. Keba sida iya tiga aki enggau ini iya ko jerita nang enda kala pungkang lauk. Seruran bisi berari laban Selingau ke bagas ngeranas babas begiga ke jelu. Selingau tu iya enda tentu betuai ke orang laban iya ke berani. Nya alai iya enda nangi bejalai kediri ukai nadai ga bala bakih iya. Au, bekerangau deka enggau iya lebuh ku nurun begiga bejalai tang iya nadai munyi ku aku tadi sigi enda betuai ke orang tumbuh tak nurun orang menua nya. Belebuh iya ka begulai enggau bala bakih iya enti bejalai sebelah tanah. Tang taja pia enti iya pulai begiga iya sigi magi sida nya bedua ke sida nya enda agi arang ka au utai ke ulih iya sebelah tanah. Laban iya kena kala enda bulih ti ngabas peti ngabas panjuk tauka bemain ba ai. Bisi deh sekali lebuh Selingau tu ngabas peti ku cherita. Nyadi peti nya ditan ke iya ba tisi jerami sida iya taun nyin kemari. Ukai sekali nya ga iya ke udah ngetan peti nya dia mayuh suah tang enda bejarit hari enda bejarit minggu. Kebuah iya ka mengetanka peti tauka panjuk iya ba jerami sida iya nya laban dia udu endar ga bala jelu kelebih agi babi bepakai ke buah ubi ke tanam ini iya dia. Nama deh bejalai meh kenu ku Selingau tu tadi nuju jerami sida iya. Umbas iya ga penyauh jerami nya ari rumah panjai sida iya ti pejalai kitai tu sejam tang ti pejalai iya ke tegar nya enda datai sejam iya. Ba maya ke bumai dia taun nyin kemari, sida iya tiga aki enggau ini iya malam ba langkau umai ngambi enda lelak betengah jalai pulai mansang. Peda enda lama udah nya, Selingau pan datai ga ba tisi jerami sida iya. Ari maya nya, bedau pansut mata panas aya endar tang bisi nang sigi udah dipeda tampak tanah. Tak agi bemumbun, ku cherita. Ai ke lekat ba daun pan agi bedau ruyun. Mata panas empai ayan. Meda nya baka nya dia iya lalu ngetu. Eh, nadai utai perumban ka ku iya ga. Iya lalu ngulung dau ruku dau gentu iya lalu nginsap iya. Iya enda duduk mina ngerampas nginsap enda lama ngambi nyamai mupuk baru lagi, ku iya. Seraya ke dikena belelak udah bejalai ari rumah nyin tadi. Dia mia bediri sereta ngesuh ke asap insap iya. Mata iya seruran gegining merening ke punjung tinting jerami sida iya ke alai iya ngetan ke peti nya tadi. Udah ke temu nginsap, Selingau pan alu ka mupuk napat ke punjung tinting jerami sida iya. Tak baru ka. Nyingkang kenu ku Selingau tu tadi bala peninga. Dia iya tak bisi ninga nyawa orang ngangau nyapa. Oh Selingau. Pia ku munyi nyawa orang nya didinga iya ngangau ai. Tang mih nyawa nya enda temu ari ni penatai. Asai ka ari mua. Asai ga ari belakang ga. Tang bisi ga nya datai ari kiba tauka ari kanan. Tang nya ngala orang nya nyebut nama iya. Nguing Selingau tu nguji ngiga dini endur orang nya gining-gining iya nadai ga meda orang nya. Udah nya dinga iya baru ga orang nya ngangau. Bisi tiga kali orang nya nyebut nama iya. Selingau te tetegi dia, iya alit mati sereta iran lalu bulu pegu iya pan nyeregu. Bunyi nyawa nya bisi didinga tang tubuh orang ngangau nadai nya kati kena takut tu ai. Ti bisi aya nyengenda nya mai bin nemu sapa ne pia iya. Iya tetegi dia meh enda nyadi nyingkang. Tebamba iya ka iya nyaut enda ga iya berani. Udah nya benung iya dedegi-degi dia tadi nguji gining gining gining. Perati ke katas bukit kin nadai ga orang, tisi babas kin nadai ga orang. Perening iya ke langkau sida tiga aki iya, tutup ga pintu langkau nadai orang. Bah sapa ga nya tadi deh. Sekali tedinga iya munyi ngechih kukui. Au nemu kita munyi kitai ngangau kukui nya deh ti kitai dalam babas. Bunyi nya bisi dinga. Tang orang nya ke nadai. Peda didinga iya bunyi orang nya au ngachau eh ngangau-ngangau kukui iya. Majak jauh majak jauh ngujung ke nadai didinga Selingau agi. Selingau tu tadi iya enggai berunding mayuh enggai melaba ke utai enda tentu pepia. Iya melaba ke nyangka ke bala sida serumah bisi ngasu ku ati iya. Nya alai, orang nya nemu ngangau ke nama iya lalu ngechih ke ukui nya tadi. Ti orang jauh datai ari menua bukai nadai nemu nama iya ku iya. Nya tentu sida iya serumah engka beduan nundi iya ku iya ga. Selingau meda pia iya perlu nyau ke bejalai napat ke peti ke tan iya ba punyun tinting nyin. Datai ba mendur peti ke retan iya. Peda kenu ku tali peti iya, tak ke kating udah teperingkas. Abas iya siti pekenya ga. Abas iya siti pekenya ga peti iya teberingkas jelu nadai ulih. Semua peti iya teberingkas magang-magang. Lama Selingau tu tadi bediri sambil berati ke utai nya nyelai endar. Iya paman ti peti teberingkas reti iya bisi jelu mansa. Jarang jelu enda ulih sangkut iya enda ulih kena peti iya, ku ati iya. Perening iya peti iya ke ditan iya tadi nadai ga nyintak utai. Jelu nama, jelu apa bangat tang ngingkas ulih ngelepaska diri ari peti aku tu. Nadai ka kala menawa beketu ku deh udah. Ko Selingau ga gining ga gining berati ke utai nya dia sambil ati alit amat. Lama Selingau tu merati ke urung alai peti ke tan kia. Pereti ke balat endar ke bekau jelu bekau kaki nya ngelingi sabar peti iya dia. Nadai patut tau enda bulih ti nitih ke bekau jelu nya ku ku ati iya. Landik endar ke bala jelu tu nyelipak ke peti aku, ku iya ga. Selingau lalu enggai mayuh runding iya lalu ngadu peti nya baru nginsit ke peti nya ngilah kin agi mimit bekau jelu enda nemu agi nyulut enda lunyau kenu ko punjung tinting jerami nya dia. Udah ke tembu ngetan peti nya tadi Selingau lalu bejalai neresa jerami sida nya. Peda iya kenu amat balat ka bekau jelu nya ngerumbak pun ubi sida iya. Bisi ke agi baru endar meh nyau agi basah bekau kaki iya dia. Berunding Selingau tu tadi. Ooh kada enda maya aku da baruh din tadi jelu tu ngerumbak buah ubi tu. Agi baru endar tagi basah bekau nya. Nya pun ubi ke patah enti agi bisi getah nya. Ku iya sambil merening-merening pun ubi tai ke tisi-tisi kin. Ah ba iya hari tu agi tumu endar. Manah aku tu nyidi nitih ke baka jelu nya legi kita. Enda bulih peti aku legi kita aku ngagai kita legi. Ko Selingau ga uji nilik kini ke tunga bekau kaki jelu nya lari. Iya pedis ati ke peti enda bulih utai. Enda nyamai mega enti iya pulai nadai mai utai jari puang. Laban ke udah selabuh dia. Ka penda nyidi bekau nya mih aku ati iya. Selingau penelu niti iya ke bekau kaki nya tadi. Au ke dalam ke kelebak kin. Baik kati ngeransi ketegal peti ke nadai nyentak utai. Dia Selingau nyunda berasai iya nitih ke bekau lunyau uhh lunjak jelu nya. Kaki iya nyingkang, mata iya gining-gining mening kiba mening kanan mening ke mua ngecha ke bisi tepeda ke jelu. Anang ke bisi meda jelu bekesindau sebelah nya. Munyi nyawa jelu nadai maya ninga. Tak sunyi babas tunga mua iya kin. Hah besindai. Kini ke tunga bala jelu nadai ninga nyawa sida iya. Nadai meda senaya sida iya. Mayuh endar bekau kaki tu kin. Iga nadai siku mansa bekau malam alat nya bah. Ko Selingau ga bediri sambil ngaru pala iya sambil merening ke mua kin. Peda enda berasai kenu ku Selingau ke bejalai nya tadi. Hari nang sigi udah nampun. Perut iya berasai lapar. Udah agi iya nang sigi nadai mai bekal laban ngira diri enda lama pagi tadi enda nyadang peti ke detan nadai mangka siti. Gegining tudah Selingau ngiga utai tau dipapa tau dempa. Ngumba endar ga maya nya ukai musin buah. Perut iya majak asai ke di keramak bayak laban pagi entadi tumu iya bebela ngintu diri ngadang kediri ka mindah bejalai ke tanah. Benung iya geginau merati ke utai ke tau dipakai. Dinga selingau. Tang bekedumu bekedumu munyi utai. utai didinga munyi orang ke berandau deh. Tang meh leka jaku orang nya nadai entu nyengala. Tak apas-apas. Pending ke Selingau. Iya nyingit-nyingit kepala iya ninga munyi utai kedumu, kedumu, kedumu tadi. Bendar iya ka nguji nangkap nama utai ku orang nya. Tang munyi ke aku tadi enda ulih didi tangkap iya nama jaku orang nya. Sekali peda iya ari mua iya tak bisi asap memelap datai ari endur orang ke berandau kedumu-kedumu nya tadi. Udah nya tadi idung iya tak lu nyium utai bau rum. Au nemu kita ku aku tebuk rum tu baka kitai ke nunu jelu, baka kitai ke nunu babi, nunu landak, nunu pelanduk. Au aku minta ampun bala peninga semadi ke nyebut tai tu tadi. Lama ku udah ka nyebut tai tu ba dalam sera aku tang enda kala ingat laban nyu terunda-runda lebuh maya aku ke nusi ke cherita ka kitai. Bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau TV kitai nyu deka manggai 200 200,000 iku dalam tu. Laban semua cherita ke dipansut ka aku aku macha komen kita bacha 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 rindu ku macha nya. Um, ari nya tadi dia maku nemu ba ruai kitai tu ukai mina bansa kitai Iban aja. Tang bisi bansa uh, Melayu, bisi bansa Cina, bisi bansa orang ari Lawas nyin, mayuh bisi ari Sintang ari Indon bisi uh, bansa uh, mayuh mayuh bansa Kayan bisi magang. Nyadi utai ke ka di uh, padah ka aku tu, utai ke ka di Jaku aku tu. Laban ba ensera tauka cherita baka tu, aku endang sigi enti ku nyebut endang sigi nyemetak sebut baka tu tadi nunu babi, nimbak babi, bulih babi. Nya alai ngena chara tu laban aku enda ulih betemu mua enggau kita. Ngena chara tu aku minta ampun ngagai peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau ke bebansa Melayu tauka Islam. Minta ampun aku wai au. Nang ngira kita nya laki tauka indu enti kita ninga aku nyebut laban utai tu deh sigi hara eh haram enda tau ditanya. Tang kati ko enggau deh bala peninga ngan nyadi ngelaung ke sebut aku jani au lebuh aku ingat jani ke sebut aku lebuh ku enda ingat lagi nya aku ke nyebut babi. Au minta ampun bala peninga au. Nyadi nya aja jaku kena ku ngelimpang ke nyadi kitai nyampung baru ngagai kelalu jauh ngelimpang. Iya Selingau pan lalu ngansak sesemak laban deka nemu sapa orang ke betunu emparu ke jelu dalam babas kampung puang, ku iya ga. Ku ati iya din nadai udah bepansa enggau sida serumah kulu kin. Ketemu nya tai iya. Meda nya pia tadi iya pan lalu nyubu ari ni penatai asap nya. Bejalai, bejalai, betunjik, betunjik. Datai ba siti pun kayu ke besai, dia iya lalu belalai. Ari nya tadi iya nguji nyingit kepala iya lalu nilik ti ke mua kin nengkila ke utai ke ba mua iya tin. Kira meh sepenikau ari iya ke belalai tadi ari endur asap ke pansut nyin. Benung iya nguji merening-merening. Iya bisi meda orang, tang orang nya melakangka iya. Sai tubuh orang nya chelum gaya tubuh orang nya, iya ga bebulu. Utai nya pan kadang peda kadang enda laban kena lindung daun, kena lindung anak kayu pun getah semua meh. Sekali ko jerita Selingau ke benung kendut-kendut nilik orang nya tadi. Tak tegepang, tekenyit iya ninga orang tak ngangau ke iya baru. Bah. Sama meh unggal Selingau. Tu kami benung paru jani tu. Sigi nganti dek datai kami tu tadi. Nya meh laun ngidup ke api. Nya jani nya udah dilampang tadi. Nganti nabak ke api aja. Nganti api nya nyu nyadi gi lagi. Bah, aram meh. Pia ke munyi jaku orang nya ngangau ke Selingau. Selingau tenaka iya balat tekenyit ati ninga orang nya tak ngangau ke iya. Munyi nyawa orang nya baka ke munyi nyawa didinga iya pagi tadi ke ngangau ke iya. Tang penyelai iya, munyi nyawa nya tadi ukai ari mua iya nyin tang meh ari belakang iya. Selingau palu tekenyit lalu nguing ke belakang peda iya. Orang ke ngangau tadi tanyau bigam-bigam bediri tegi-tegi ba belakang iya dia. Sai tubuh orang nya. Sema ku jaku enti tubuh Selingau sedepa enggau orang nya tiga depa. Enti peninggi Selingau nya enggau orang nya dua kali tinggi ari iya. Besai ku cherita. Tang iya baka kitai mensia tu ga. Mina isi iya tadi besintal bebigul misi iya nya tadi. Peda Selingau mina besirat ke kulit tekalung. Nama Selingau tebambar muti matai pelik-pelik merening runya iya palu telentang lalu pantup bekayu alai ke belalai tadi laban bai tekenyit enda nyangka bisi orang ba belakang iya. Meda Selingau nya lalu enda nyaut iya nyau agi rangap-rangap bengap-bengap mata iya tepelut merening orang nya agi baka keteguran. Dia deh orang lelaki enti pan bejaku baru ke enggau iya. Bah, aram meh Selingau sama enggau kami emparu jani nyin. Nepia nadai medi bulih jelu. Nya jani ke ulih kami nya lagi bagi kitai. Aram. Pia ku orang nya bejaku madah ngagai Selingau. Iya enda ulih bejaku Selingau. Mulut asai tekanchin baka ke udah kena emperagam bisu. Nyadi orang nya dipeda Selingau enti ari gaya mua simbing mua iya bedau ga entu tuai endar. Au taja buk iya dipeda nyudah burak nadai selambar chelum nyelipak. Selingau tu kebendar iya. Enggai iya enggau sida iya nyekin laban iya enda ngelala sida nya. Nadai kala iya meda orang nya. Ti sida semenua jarang enda dikelala iya. Meda petuai orang nya tadi tak agi bediri dia enda engkisit nganti iya ke nyingkang. Dia Selingau pan lalu nguji merani kediri ke nyaut taja pan ati iya takut ke batang ke bendar iya. Ka penda tuai. Ngai nyadi enggau nuan aku tu. Aku tu ka mulai kediri dulu. Udah jauh endar ga aku tu tepejuh kitu. Tambah mega tu nyudah tengah hari. Aku tu tadi sigi tengabas peti enggau panjuk betinting jerami nan aja aku tu tadi aya. Sigi besemaya enda lama enggau aki seduai ini. Nya alai aku tu ngai nyadi rindang ngai kelaun datai di rumah legi. Pia ko Selingau. Ninga saut Selingau baka ke enggai dibai iya. Dia orang nya pan lalu bejaku baru ga. Apu, anang pia meh Selingau. Enggai ke di puni enda ensepi jani ke ulih kami legi. Bayak nadai lama nganti nya ke mansau, anang agi api nyudah mau penepat nya dia. Ya, bisa nama ke disebut puni jani tu Selingau. Nyawa ke entaruh ke iya. Pia ko orang nya. Baka ke nemu Selingau tu ka ngelari ke diri ngai dibai. Selingau, iya nyu ambis daya ambis kira enda nemu keni ka nyaut agi ka penda mupuk agi iya nitih ko orang nya napat sida ke benung emparu jelu ba tebing ai din. Datai ba endur nya tadi peda bisi tegiku ke orang ke sama baka apai tuai nya tadi ke mai iya. Sida tiga enda bejaku semuti malik merening Selingau aja sambil ngintu-ngintu jani nya. Peda Selingau besai kenu jani ke benung ditunu sida iya tiga nya tadi. Au. Udah ke ditetak dia orang nya lalu madah ngagai Selingau mai sama makai tunu jani nya tadi. Tang meh Selingau nadai ati deka makai tunu jani nya taja pan perut iya maya nya benung lapar penapat. Au. Nyu majak nelan liur iya nyium bau jani nya. Meda Selingau lalu enda nyingkau dia. Mak bejaku siku petuai ke mai tadi nya. Ndai lapa di deh. Nya iya udah mansau. Empa meh anang ngalau anang malu ke kami tu. Nang sigi di tunu ke dempa kitai tu. Pia ku orang nya bejaku malik Selingau lalu nyeput sekerat nyua ngagai iya. Peda iya isi babi nya ko jaku udah ditunu. Tang meh isi babi nya nyu chini nang agi mirah agi bedarah. Nyadi sida empat tadi peda Selingau nyu dengam dengam makai jani nya nadai ibuh ke iya agi au nyu ngeruyas pengeruyas tulang jani tadi. Amat enda lama sida iya nunggam kerat babi nya tadi Selingau lalu enda nyadi iya nyuap kerat jani nya. Iya nyau ka mutah iya. Meda nya tagi mirah tagi bedarah tagi bau bau lang ke deh nemu bau jani. Benung sida iya empat nya nyinuk bepepa bepakai bebut ke kerat isi jani nya tadi dia Selingau lalu nikau kerat jani nya ke babas kin. Enda berupai da gaya iya nikau ke nya tadi. Udah nya, Selingau lalu madahka diri deka mupuk ka pulai ga. Ninga pia, dia petuai nya malik ngagi iya. Nai. Beguai endar ga ti pulai Selingau. Jani telalu empai ambis alu empai dungkup ngungkup nuan. Pia ke petuai nya. Eh, nadai nya utai di pedua ke dia aya. Udah ensepi makai tunu jani nya tu tadi. Ya menya nadai ke dibai kita empat nya legi pemenya pedua ke aku. Ko Selingau ga nyaut. Endai ngai nyadi enda ngungkup ke di Selingau. Di ke udah datai ditu sama enggau emparu. Mimit sama mimit ke ampit sama ampit ga. Pia ko petuai nya. Nyah, tu ungkup di Selingau, ku iya. Seraya nyuaka kerat jani nya udah ditungkus ngena daun buan. Selingau lalu nyambut tungkus daun buan nya. Apai tuai nya pan lalu bejaku baru enggau Selingau. Nyadi Selingau, udah tu ila bisi kami mai di ngasu Selingau. Bisi aku madahka dek baru kemaya iya. Pia ku iya. Madah ngagi Selingau tadi. Selingau enda memunyi enda nyaut orang nya iya lalu nyau ngebu kediri. Nama deh mupuk mekeno ku Selingau tu tadi ninggal ke sida iya ba tebing sungai nya dia. Iya ke bejalai nadai malik ke belakang rumban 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 iya bejalai ari endur nya tadi. Sereta iya datai ba tisi jerami sida iya, ngetu agi enda lama. Ngerunsai ke tungkus daun buan ikalai kerat babi ke diberi petuai nya tadi. Lebuh iya ke mereti ke kerat jani nya dia iya tak lain asai. Lingau pan lalu empalung ke tungkus daun buan nya. Au, kada tetalang kenu ke tungkus daun buan nya tikau ke ke babas kin. Eh, kapa aku nyadi ke tu. Ku iya ga. Udah ke empalung kera jani tadi dia Selingau pan. Nyau gia mupuk mulai kediri ke rumah panjai sida iya kin sekumbang betengah ke jalai ba kampung dia tadi. Iya ingat gamal sida iya empat iku nya. Nadai kala iya meda orang ke besai tinggi au nyu dengam-dengam makai jani nya tadi. Dia deh benung ke nyingkang bejalai ba babas dia tadi. Dia iya tegepang kenu ku iya nya tadi. Tang meda belakang orang ngimbai pun lengain tuju mua iya ke benung bejalai. Singkang kaki Selingau pan lalu belubah. Selingau lalu ka nikal laban ka nyeliahka diri ari besatup enggau orang ke semuti peda belakang nya. Gegadai kenu ku iya muntang ngerembang jauh agi ari endur nya. Tang meh tak baru ka nyingkang meh tudah Selingau tu tadi ku jerita. Dia orang ke benung melakang ke nya tadi pan lalu bejaku iya. Nya deh Selingau. Iga ga teka ngemuntang jalai bukai tu meh jalai tengah deh anang nguji ka nyeliah ka aku deh Selingau. Pia ku orang nya seraya malik ngagi iya. Peda Selingau tak tuai orang ke mai makai tunu jani nya tadi. Kenyit iya. Petuai nya. Bejaku baru. Nemu aku Selingau di udah empalung ka kerat jani ke diberi aku ungkup nuan tadi nya. Enti pia enda ngawa ke Selingau nyangka di enggai. mai jani nya laban ngasai kediri nadai enggau bulih nya. Nyadi Selingau lemai lusa ngasu kitai. Aku mai di enggau kami ngasu. Nya alai kira mih urung iya maya tu hari diatu nuan enda tau nang nganti kami ba ditu ila. Ingat Selingau anak enda nurun di aku nganti di ditu. Pia ko kenu ke petuai orang nya. Udah ke bejaku dia petuai orang nya pan lalu mupuk tama ke babas gin. Selingau muti pepesap matai merening orang nya nyentuk ke nadai dipeda iya agi. Udah petuai nya mupuk Selingau perlu berumban ke iya ku jerita ngerumban bejalai pepelenda uduk nya meh iya ngejang ke endur nya pulai ke rumah panjai sida iya kin enggau naka penegar kaki iya. Nama enta pulai puang keno ku Selingau, peti enggau panjuk ke daba sebela nadai bulih utai. Datai di rumah panjai, ari maya nya nyu udah lemai. Aki iya benung bengkani ke utai tupi sida iya. Meda Selingau, aki iya lalu nyapa siku nya. Apu. Laun nar dipulai dum. Ku aki iya, nyapa Selingau ke benung basu kaki ba tanju dia. Eh, laun aki. Tembu ngadu ke peti enggau panjuk ke diengkas ke bala jelu. Ngumba endar ga, nyu nadai nyangkut siku. Pulai puang nadai utai ke dulu ulih tu. Ku Selingau nyawan aki iya. Nyee, ka penda dum. Lebuh maya ke nadai utai ulih nadai menya ni nya lah bisi belama. Bayak ke kitai tiga ini ti agi bisi lauk. Nya jelu ke ulih di ngelama tu nya agi tubah nya dia. Sema ku jaku agi ngedua ngeniga minggu tu di nadai ngetan panjuk ngetan peti begiga ke lauk. Agi menya chukup lauk te tiga ini di dum. Ku aki iya Selingau enda munyi. Iya enda nyamai ati kediri nadai bulih utai. Udah ke basu kaki iya palu nyau ke tama ke pelebuh dapur sida iya kin. Ini iya sigi udah berapi udah mansau magang utai ke dipanduk nganti ke makai betunga duduk aja. Haa nyau dipandak kitai jerita tu bala peninga. Bisi ngeniga hari kenu ku Selingau enda turun begiga. Dia bisi deh bala sida iya serumah mai iya tang iya ngenda kediri. Panjuk enggau peti ke agi mengkang nya pen ba tinting jerami pen enda dabas iya. Nyau ketiga lemai nya Selingau enda nurun megiga ke jelu taja pan iya ingat laban iya ingat ke jaku petuai nya ke ka mai iya ngasu. Nya ke batang ke iya ke enggai nurun ke tanah enggai ke betemu enggau petuai nya baru. Au laban iya ke enggai enggau orang nya deh. Nyadi dia di hari keempat bakih iya changak tu tadi mai iya turun nyuluh ba batang ai sida iya din. Meda pia ka da Selingau tu sepi diri lama endar udah enda bemain sebelah ai ku ati iya. Nama deh nyau meh sida iya sebuat tu tadi sebakih tu au nurun. Nama ne Selingau bakih iya changak siku da agi bakih Baning lalu siku da agi bakih Sugah sida iya empat. Gaga endar sida iya turun begulai enggau Selingau laban bemaya ga Selingau tu ka turun begulai enggau sida iya. Udah ke nyikap utai ka dibai sida iya empat pan lalu nyau ga mupuk. Datai ba pendai tali perau pan lalu dibuka Sugah. Pia ke muka tali perau pia gia nanya. Kini ke tunga kitai tu nyuluh unggal? Pia ku tanya Sugah. Aku tu enda nemu unggal. Laban ke empu pengawa tu ke mai kitai tu changak. Pia ku Selingau. Bah, kini ke tunga kitai tu deh unggal chagak? Kulu, kili, pemai aja tu. Ku Sugah ga. Eh, manah kitai kin, kulu kin kitai nyuluh. Nyin kitai nyuluh ngagi kerangan penti dulu din. Kati ke akih Selingau? Seduai ka bai ku nyuluh kin. Lama kitai enda bemain sebelah nyin. Pia ku tanya chagak ga. Bah enti kin ku di kin meh kitai aku nadai beleman pemai aja tu. Ku Selingau sambil nukun insap ke baru udah digulung iya tadi. Nama deh sida iya empat pen lalu sama ga au bekayuh. Selingau ngemudi chagak ngeluan sugah seduai baning duduk bekayuh beruang timba. Bakayuh mekeno sida iya empat ngulu kai nyekulu kin. Ari maya nya manah endar lemai. Taja udah tumbuh nyang tang agi tampak dipeda rapas babas nebing ai nya. Kira meh bisi lima batang nginsap pia penyauh kerangan penti nya ari pendai sida iya. Enda berasai keno ku sida iya empat ke bekayuh. Datai ke ba kerangan. Perau lalu disangkai ke sida iya, langgar ke sida iya empat ba kerangan ke benung nyu nyeratan bai ai ke benung langkang. Sida iya empat dulu ngetu nginsap seraya ke nganti hari lemai agi. Lebuh ke sama bekedunga bekedugau duduk nyerugang ba kerangan dia tadi duduk bata batu dia sugah. Lalu nyawing lengan chagak baka ke bisi utai dipadah. Nama utai unggal? Chawil-chawil. Pia ku chagak. Lalu merening sugah. Nyin-nyin. Ji malik ti nyin. Eh, malik kita tiga ngagi palan pala kerangan nyin. Enti enda salah mata aku. Tak baka orang ke benung duduk melakang ke kitai gaya nyin. Kati baka gaya peda kita tiga deh. Nah mensia nya peda kita, ya peda aku mensia nya. Ko Sugah sami nunjuk ke utai ke ba pala kerangan nyin. Chagak seduai Baning lalu sereta malik ke kepala kerangan. Amat bisi meda orang ga seduai munyi ku Sugah nya tadi. Orang nya endang nadai malik nyadi selingau ku cherita. Iya berengkah sida iya ke datai tadi sebedau perau sida langgar sida ke tebing. Iya endang sigi udah meda orang ke duduk ba pala kerangan iya. Laban mata iya lalu kin dulu peda iya tadi. Nyadi sida tiga nadai meda, dudi meda. Tang meh iya enggai ngerara mayuh jaku laban iya nemu bakih iya tiga iku nya buyan takut nya. Pia mega Selingau meda tukuh gaya tubuh orang nya tak suma endar baka orang ke peda iya. Maya ke ngabas pati enggau panjuk ke ilah Ansanus. Unggal, bisi meda orang ke duduk melakang nyin dik? Ko Chagak nanya Selingau laban Selingau baka kena ibuh tai delara sida iya. Emm, bisi ku meda unggal. Kada enda sida dulu din nya kini. Nyangka tebaka kitai empat tu meh nya turun nyuluh ngiga pama. Ko Selingau ke nyaut sambil ngulu endur gentu iya. Iya ke bendar enda tentu nyamai ati meda orang nya duduk belakang. Kada enda amat munyi ku unggal Selingau. Tentu nya sida dulu din kini. Sapa enda nya kini. Aram kitai ngansak ngagi iya kin. Enti iya ka lagi lalu baik enggau kitai ga sertai ngasu pama. Pia ko Sugah. Apu anang pia unggal Sugah. Nganti dulu. Anang berumban baban. Nganti iya malik kitu legi. Udah iya nyapa kitai nya baru tau ngansak ngagi iya kin. Laban pedau temu pengamai nya mensia tauka ukai. Amai meh iya dipeda kitai ari belakang baka mensia. Ni nemu tak nguing malik iya legi. Tak lain gamal bebali. Enda ke udah di chekak iya legi. Pia ko Selingau bejaku enggau Sugah sami nungkun insap iya. Ninga utai ko Selingau tadi bisi pengamai ga dia Sugah pan enda nyadi ga ka ngabas iya kin. Dia meh sida iya empat sama duduk jenuh seraya ke nganti orang nya ke malik. Tang enda ga malik. Sekali. Peda tak angkat orang nya tadi dipeda sida iya ari alai ke duduk ba kerangan dia. Angkat kenu ku orang nya tadi tak lalu nguing malik ngagai sida iya empat nerentang ke mua iya. Sereta orang nya malik nerentang ke mua iya dia dada Selingau tenyau ke kebak nyau ke ketap kesal. Seput iya laju dikesuh. Laban orang nya endang amat orang ke ditemu iya maya ke ngabas peti enggau panjuk kilah Ensanus. Lalu orang ke nyua iya bedua ke iya kerat jani ke tungkus ngena daun buan. Selingau enda berani malik, enda berani nerentangka mua iya ngagai orang nya laban iya nemu diri bisi salah enda nitihka jaku orang nya ke mai iya ngasu. Udah meh orang nya tadi merening Selingau sida iya empat. Dia deh orang nya. Pan lalu mupuk angkat nuju babas kin lalu ayas nadai dipeda sida iya agi. Nyadi chagak baning enggau Sugah bela beperening enggau pangan diri. Pengudah orang nya tama babas. Pu ukai turun nyuluh sebelah ai orang nya unggal. Nama niki tebing kin tama ke babas. Ku Sugah, Nya ba iya unggal. Nya mah ku nang asuh dikin nya meh nasib ti enda kin tadi. Sapa enda ku orang nya kini. Enti orang dulu din tentu ke iya nyapa kitai tadi laban ngelala kitai empat. Nya nama te semuti ke malik enda lama nadai nyapa tumbuh ta lalu nyau nadai bepadah agi. Pia ku Chagak bejaku sambil murus-murus pegu iya ke nyu nyerenggat ari tadi. Aku tu enda nyamai ati baki iya. Lain gaya orang nya dipeda. Sigi ukai orang menua kitai tu ditu nya. Ku Banding Selingau lalu bejaku nyaut sida iya tiga. Eh. Bedu kiruh ku orang nya. Aram meh kitai belabuh nyuluh hari kerangan. Kaki kerangan tu lalu berarat kili kin enda ibuh mansang kulu agi umbas naka tu aja. Pia ku Selingau. Iya enggai sebarang utai sebut ba sida tiga nya laban nemu sida nya buyan. Haa nama agi deh berengkah meh sida iya nyuluh kenu sida iya empat sekaban ba kaki kerangan penti nya nyadi chagak baning enggau sugah nyuluh mua ari tebing sepiak kiba. Au nyu bedu-adu mekenu sida iya tiga nyu nyuluh nebing kiba, Selingau ngati kediri ke nyuluh sepiak kebing tebing kanan nyin. Laban ke iya ke berani agi. Sida tiga enda berani enggai besarara enggau pangan ti takut. Malam nya manah endar bulan benung nyu segala kembung pegari nyamai endar sida iya empat iya meda utai ba ai dia. Enda ke bangat petan tegayam penapat. Kira meh pengelama sebatang nginsap pia sida iya empat ke nyuluh. Dia Selingau tak bisi meda mata utai ba tisi tebing ari atas iya ke nyuluh nya tadi. Iya lalu tetegi bediri seraya mereti ke mata utai nya ka nemu nama utai nya. Nyu pengelama lama iya mereti nya buya ngelala nya tak mata jelu pelanduk dipeda iya. Selingau lalu belubah, lubah, lubah iya nyubuk pelanduk enda ti. Pelanduk nya ngumba enda rendang kebut. Iya ke nyubuk nya nadai madah ngagai sida tiga, enggai ke sida tiga tebegau sereta ragak lagi nangika pelanduk nya lari enda ulih iya. Nama deh Selingau pan tak lalu nyau nitihka mata pelanduk tama ke babas kin. Titihka iya kenu pelanduk enta ti. Iya penyau semak ka nangkap pelanduk nya pedang kechit ga pelanduk nya ke kejat rari. Tang enda jauh rari ba mua nyin aja ari mua nyin. Peda iya bediri baru ga pelanduk nya nganti ke mansang baka ke jinak dipeda. Mansang Selingau tu begadai-gadai. Dia deh maya semak pelanduk ke tangkap iya kechit ga pelanduk nya tadi. Nyadi Selingau tu tadi laban ke nadai senyata bukai semuti ke duku bisi tangkin ba punggung. Au. Ku iya nganti semak gi nya ka mantap pelanduk nya. Laban alah tangkap, ko iya. Tang bangat tengumba endar ga pelanduk nya baka ke ngumpan iya. Hah, deh pelanduk mati kayau deh nya. Legi sepi perut ti ku peruti ku gerami. Pia ku Selingau jaku kediri. Gidan meda pelanduk nya jinak-jinak tang siga ga. Pemuas muas entadi peda ta lesap kenu ku pelanduk nya nadai dipeda Selingau. Nyi. Ada ne gegining Selingau tu ngiga dini alai pelanduk nya kiba kanan nadai agi meda benung kala kala kalat dia tadi dingai ta meredup munyi utai. Malik iya peda iya pelanduk ke dititih iya ke kejat nya tadi nama tak nyau udah. Baka ke ditikau tauka direjang orang ngena sangkuh. Selingau pelalu ngetu. Iya alit endar ati meda sangkuh nya tang ngerejang tengan tubuh pelanduk nya. Gegining deka ngiga sapa orang ke empu sangkuh nya, sapa orang ke ngerejang pelanduk ngena sangkuh. Laban ketemu Selingau iya aja ba dia. Bakih ti ngiku nya agi bemain bepenai din ga. Nyadi pelanduk ke udah ditumbuk sangkuh nya. Mengkang meh nya ga garing betanah dia ba mua iya. Enti iya pansut nadai ga orang pansut ngayan kediri. Selingau agi ga gining nguji berati ke utai nya dia. Tetap ga iya nadai meda orang ngayan kediri. Meda. Nadai ga orang bempu sangkuh nya datai kia dia Selingau lalu bekuing ka mulai kediri. Iya enda kempang ga iya ngambi pelanduk ke gegaring ke agi lekat sangkuh tubuh nya tadi. Tak baru ka nguing ke mua kenu ku Selingau tu tadi ku jerita. Dinga iya seserap babas mua ari mua iya kin munyi kaki orang bejalai ngindik daun rangkai. Munyi ke dirembang orang mega babas nyelin tadi. Selingau ke ketap dada iya. Nganti utai ke seserap nya ayan nya keta enda ke lari berani ke iya tadi. Enda lama udah nya peda tak ayan kenu ke orang siku ngema kerinsing nangkin duku. Perati ke Selingau. Laban deka nuku ke sapa orang nya. Laban ari ke benung nyadi selampur petang nadai tentu dipeda nyengenda utai dalam babas dia ke tadi. Bulan amat terang tang nyu enti ba dalam babas nyu kena lindung daun kayu kayu semua nya ke mai ke nadai dipeda. Kelita ke ba pala iya pia ga. Semuti ke ngambi nama aja nenggau babas nya dia. Nyangka ke udah ka ambis gas. Peda kenu koror gah orang siku bediri enda jauh ari iya. Endang tak ngimbai pelanduk ke gegaring nya tadi. Ari senawah tenggau api kelita pala iya, Selingau lalu ngelala nemu sapa orang nya. Peda orang ke ditemu mai iya ngasu empai lama orang nya dipeda iya. Peda iya orang nya lalu nyabut sangkuh ari tubuh pelanduk ke garing nya tadi. Udah ke nyabut sangkuh nya, dia orang nya pan lalu bejaku. Nyadi Selingau. Aku tu datai baru mai dik ngasu. Laban kilah ensanus aku udah mai dik tang dik enda datai. Tu aku datai baru nganti dik nurun ke tanah. Dik enggai nyadi enda enggau aku dia ke sekali tu. Laban dik udah dungkup ke kami enggau kerat jani sehari nya. Bah, aram meh Selingau mupuk enggau aku diatu nyin. Bakih aku duiku nyin udah nganti tua ba genting tulang dik. Pia ku orang nya bejaku enggau Selingau sambil ngendas mata sangkuh ke balut darah pelanduk tadi ngena daun idup. Tudah Selingau bengap-bengap ninga jaku orang nya. Agi betandu baka ke ngumbuk iya mai ngasu. Sigi tang nganti iya pungka. Iya ke bendar endang enggai dibai orang nya ngasu. Meda pendiau orang nya bisi nyelai tubuh bebulu jejuau tinggi. Nya ke ngasuh Selingau bisi pengirau ati. Sereta bisi ka gelesi-gelesi iya begulai enggau orang nya. Selingau iya lalu berunding deka ngiga keni jalai ka ngelarika diri. Emm barang iya amai iya tang anang guai dulu. Aku pulai ngagai kerangan penti kin dulu madah ke penunga diri ngagi bala bakih aku tegi ku nyin. Laban aku ke kitu tadi nitih ke nyidi pelanduk tu nadai madah seria. Ngai ke sida nemu penunga aku nalah aku kumbai ida tesat lagi. Pia ko Selingau. Eeh nadai nyutai dipadah enda sida tiga nya bangat irau ke dik lagi. Tambah ke kitai ke ngasu enda lama. Kira dini hari lagi udah pulai kitai. Ko orang nya Selingau tak tebamba nadai agi chara nyeliahka diri. Nadai nemu jaku agi deh Selingau ka ngelarika diri ka penda mupuk ga iya entudi siku nya bejalai ke tinting kin. Pia ke bejalai ati iya irau ngeninggalka bakih chagak baning enggau sugah. Nya meh kenu kaki nyingkang ati iya irau. Sekumbang betengah ke jalai seduai sigi nadai bejaku enggau pangan diri. Orang nya dipeda Selingau tegar endar ga pejalai. Au batang ke bebesai pelalung tikai das nya baka ke meraka utai ngapa. Sungai disingkang sekali engkechit ngayun kaki bejalai. Nengah babas baka ke nengah utai tawas. Taja tegaya malam nya nadai dipeda mata, tang orang nya baka ke bejalai ba alai terang tampak mandang, nadai betenggau bebai ke api kelita. Nama deh tudah Selingau ko jerita au. Nyu tinggal maya nya tadi laban kena tegar nadai utai dipeda ngarap ke lampu kelita. Enda alah nitih ke singkang orang nya. Orang nya tadi enda ga lalu ninggal ke iya nganti iya ga. Sereta Selingau udah datai ba iya. Peda nya kelah-kelah tudah Selingau lelak. Au. Udah nya petuai nya bejaku enggau iya. Enda tu bangat jauh agi datai endur ke ka tuju Selingau. Nya meraka parung nyin lagi datai tua ba emperan siti. Dia meh endur kitai ngasu. Dia sigi mayuh jani dia. Suah didinga bekeruik ti maya silau hari. Ngambi ke di nyamai entudi nitih kami lagi sereta tegar pejalai lansik mata meda jelu. Nyah tu empa di Selingau. Pia ku orang nya. Bejaku lalu nyurung ke utai siti peda Selingau baka kulit utai. Au bebau malu-alu tang Selingau enda ngelala kulit nama utai nya. Taja bau iya nyau ka sebaka enggau bau keruin kayu garu. Tenda berunding panjai kenu ku Selingau lalu pepa iya dempa kulit utai nya tadi. Ninga nya tak ngasuh laju. Tegar lansik meda jelu. Tambah ke mega iya endang gawa ke pengawa ngasu. Udah iya ke mapa ngunyah lalu nelan utai nya tadi sepi kenu tubuh iya tak berangin lalu lempung. Lelak ke tadi nya tak nadai asai, asai ke baru dani tinduk. Kaki tak lasit nyingkang bejalai, mata iya nyu lansik meda jelu. Au, nyu asai ke mimpi diau ba menua bukai di sepi Selingau. Jelu dipeda semuti kena kena sipak kaki pansa seduai ke bejalai. Gaga endar meh kenu Selingau sepi diri nyu lansik sereta tegar bejalai dalam babas entadi. Nya, kati baka Selingau? Bisi insur sepi dih udah? Pia ku orang nya nanya Selingau. Bisi aya. Tak laju asai kaki tu nyingkang bejalai, mata pa lansik meda jelu. Pia ku saut Selingau. Enggau nyawa ke gaga. Nya meh Selingau. Nganti udah ngeniga kali enggau kami ngasu ila. Bisi agi utai deka diberi ku ke nuan kelebih gari nya. Ke sekali tu nya penjulu ungkup dei. Ku petuai nya, Selingau enda memunyi tang meh ati iya ransing sereta gaga. Laban enda kala iya ngasaika diri baka nya deh. Nama agi deh. Au naka pengaga meh kenu ku Selingau laban iya nyu tegar bejalai mata penyu lansik meda jelu. Taka sekali yang kechit darung besai sereta dalam nya peda udah datai da seberai agi iya. Lebuh ke datai bemperan nya dia Selingau tegepang iya meda endur ke alai ngasu nya tak rumah panjai orang neh. Taja iya enda nemu rumah panjai sapa dini endur menua nya. Nyadi rumah panjai orang nya enda panjai ga dipeda Selingau. Dingai nyawa nembiak nyu chepuh baka rauh. Nyu bekedarup ja munyi kaki bejalai belanda sebelah ruai nya laban bala nembiak. Laban kemaya nya au bedau entu jauh enda malam ti baka kitai agi kelia. Maya iya ke duduk deruai meh maya nya baru temu makai malam duduk deruai baka nya ke nya tadi. Nya. Bisi ninga munyi nyawa jani di nya reruik nya Selingau. Nya meh utai ka dasu ke sidi kitai tu. Ipa aja meh nganti jani nya pansut lagi ari lubang batu nya. Pia ko orang nya jaku enggau Selingau. Selingau nyu tegepang nya baka ke enda pechaya. Ketap dada nyu jampat agi ari teritik ujan bangat. Asai ke baru udah belanda rari ke sebayan ayan beduan. Ari endur sida ke benung beteruan nyubuk nya tadi, nyengena endar ga bala sida ke nembiak benung bekejengkak belanda segau tengah ruai. Pia mega, sida ke tuai benung terimbi duduk berandau enggau pangan diri sambil nunga api kelita ba ruai. Naka ga aku tu tebai bala antu tu ngasu rumah panjai orang. Tak mensia rana-rana nya dikumbai sida iya jani. Pia ku ati Selingau sambil mereni yang ke rumah panjai kin. Iya nyu. Majak ke ketap ati kesal ati iya nangi enggai ke bala antu nya tang ngayun ke sangkuh numbuk sida nya ke benung ba ruai din legi. Ukai nya bisi nemu utai sida iya din. Dini meh nya nyadang diri dingkining bala antu ari babas. Selingau lalu ka nguji ngelimpang ke sida iya tiga enda ngasuh peneka ngayun sangkuh numbuk sebarang. Beketu tu. Kitai enda tau numbuk ngerejang sangkuh tu sengapa. Semadi meh sida nya pansut ke tanah, baru kitai tau nyelintik enggai ke enggai ke jani nya pepar lari legi. Pepeli mata kitai sebuat. Ko Selingau, iya ke bendar ka ngiga jalai nagang bala orang ke di rumah panjai din ngambi enda pansut ke tanju lebih agi nurun ke tanah. Laban enti sida iya nya pansut legi, udah sida nya tikau sida iya ngena sangkuh sida antu nya legi. Pia ku ati iya. Meda pia dia Selingau lalu madah terimpu limpang ka kemi enda lama ngagai sida iya tiga. Apu. Nguma enda langgu ugai tu aya. Teka limpang kemi dulu. Kita nganti ditu, nganti aku udah kemi lagi baru kitai nyubok semak kin agi. Ko Selingau ga mekat apai tuai nya. Au, alai meh. Ko iya. Selingau tu ukai ka kemi, tang meh iya ka nguji mansang kin, ka nagang sida nya anang ngasuh pansut ke tanju tauka tanah. Tak baru ka nyingkang kenu ku Selingau tu bekuing madah terimpu kemi. Dinga tau semiup. Peda iya tak ada dayau da kenu siku laki. Pansut ari ruai lalu ke tanju engka nyeka kemi. Betul bendar tak betentang mua enggau tunga sida ke belalai nyubuk nya tadi. Orang nya dini menya bisi meda sida iya empat ke belalai ba babas dia. Meda orang nya tadi bisi ayan bansuk ke tanju. Ada ne begau sida iya tiga sereta nekus-nekus nyium bau jani ko sida iya. Bela ngelara madah ke jani udah ayan pansut ari lubang batu. Nya jani udah ayan akan pia ku siku ngimbai Selingau bejaku. Apu amat nya kan benung perisi jani nya peda ku. Pia ku siku ga nyaut. Anang lama ngemata ka nya lalu kedar ke sangkuh di nya. Ngai ke jani tama ke lebah batu ke legi. Pia ko petuai nya. Peda tenda chechamang keno ko alu ngai nyun ko sangkuh nuju jani ke udah ngayan kediri nya tadi. Dinga tu nyu bedarup munyi utai ba mua sida iya empat dia. Peda Selingau, Naman udah tumbang mekeno ko laki ke benung ba tanju nya tadi nyu laka-laka enda ulih ngangkat kediri agi. Selingau tu nyo temati kutu teranggam. Kaki nyu enggai nyadi agi dibai nyingkang semuti mata aja ke pepesap meda laki ke ba tanju nya derebah tumbang telentang lelakak. Sida tiga, nama agi deh naka pengaga laban dah tulih ke dengah. Peda lalu belanda kenu ku siku ari sida tiga nya ngambi dengah ke udah rebah nya tadi. Seduai nya semuti engkining ari babas agi ga gining merening nyangka agi bisi ke bukai ayan ke tanju dia. Selingau dia meh temati kutu nang kebut mengkang bediri enda tepansut ke jaku. Datai kenu ke iya ngambi jani entadi au ba alai sida ke belalai nya peda Selingau tak nyengenda bangkai ke disan nya tang sigi tak sigi mensia rana rana agi benung orang gamal iya ti baka umur kira ke baru 40 pia au dipeda Selingau. Eh. Umbas meh siku tu dibai kitai pulai. Ila kitai ngasu napat ke endur tu baru. Aram, pulai kitai Selingau. Din legi ba sungai pansa jalai pulai din kitai emparu iya. Pia ko orang nya ga. Selingau enda nyaut iya mina nagun kepala iya aja. Sinu mati iya meda mensia ke ulih sida nya tadi. Tak nadai nemu derimpu parai najal manti mati mungkal. Datai ba sungai ke pansa jalai, sida tiga pan lalu ngidupka api kena emparu dengah ke ulih nya tadi. Sekumbang sida tiga ke emparu uhh bangkai lelaki mensia ke ulih nya tadi, Selingau endang seruran nadai bejaku iya. Iya meratika mua lelaki nya sinu meh iya ngenang nya. Engka nya ku ati iya kati ke bini anak iya apai indai iya tinggal ke iya ku iya. Nama udah api dipenyadi udah tubuh nya tadi lampang-lampang sida bala antu nya peda ngunyah pengunyah tubuh nya tadi udah tunu sida iya. Nya meh kenu penyu singgam-singgam sida iya tiga nya mepa pemapa berebut ke isi nya ngerujas ke isi lelaki nya iban nya eh mensia nya tadi. Selingau dia mih semuti ngemata duduk nukung meda sida tiga nya makai tubuh mensia nya ke dikumbai sida jani. Ndai lapa di Selingau, tan nukung duduk tisi. Kitu ke sama enggau kami majuh mangkil jani tu. Pia ko orang nya malik ngagai Selingau. Eh, empa dia maya. Tan enda nyamai buah lembak aku tu. Pia ko Selingau nyaut. Iya nyuka mutah meda sida tiga nya nguyas mangkil tubuh uhh lelaki ke dikumbai sida jani nya tadi. Tudah Selingau dini dia ke enggau makai nya tak mensia raya dempa sida tiga nya. Apai tuai enti pan lalu limpang nisil isi pah ungkup Selingau. Kira ke mesai daun buan puda nya meh lampang isi diberi orang nya ngagai Selingau. Selingau ka enggai nyambut isi enti ke tisil ungkup iya, tang orang nya majak ga meri ngagai iya ke tanda kitai udah begulai ngasu. Pia ku orang nya madahka Selingau. Ka penda tepu ke Selingau dalam raga iya ga isi pah enti udah nya Selingau pan lalu madahka diri deka mupuk tang sebedau iya mupuk dia petuai nya bejaku baru. Nyadi Selingau, ingat ti, maya penama nyin ila bisi aku mai deh ngasu baru. Maya ngundur dini kitai ngasu ila deh nemu, tang kitai agi ngasu sebelah tu ila Selingau. Pia deka orang nya madah ngagi Selingau. Selingau semuti malik tenda nyaut nagun kepala iya udah nya mupuk mekeno ku Selingau. Ngejang diri ari endur nya ngumba rumah rumban. Ari maya nya endang sigi udah tengah malam. Sigi udah dini hari dalam. Taja pia, bulan benung agi penuh pegari manchar baka ke siang hari beta langit din. Berumban-berumban kenu ku Selingau tu napat kerangan penti alai sida empat ke nyuluh tadi. Datai dia, Selingau ga gilau ngiga bakih iya chagak baning enggau Sugah. Tinjau iya, tungap ngagai alai perau ke ditinggal sida iya tadi betebing kerangan dia. Peda iya agi bisi, ooh gaga lantang mati iya laban nemu bala bakih bedau pulai. Dia iya ngangau ke sida tiga iku nya. Oh bakih, ni kita bisi dia? Ko Selingau ngangau enggau nyawa kena inggar. Bisi ngeniga kali iya ngangau nya baru sida tiga nyaut. Nama agi deh lalu beguai meh kenu sida iya tiga ngayan kediri laban nang sigi udah lama nganti siku nya ke datai. Tu kami tiga unggal. Pia ku Changek nyaut seraya sida iya ngayan kediri ari endur sida ke belalai nya tadi. Laban sida iya tiga takut sereta agi ingat ke utai ke dipeda sida keterubah datai ke meda orang ke melakang sida tadi deh. Nyadi ku runding sida iya, kira nganti enda lama da agi. Enti Selingau tu nadai ngayan kediri, baru sida iya pulai bepadah ke rumah kin. Tang nasib endar ga maya nya Selingau lalu ngayan kediri ngangau ku sida iya. Ya kini ke di tadi nyu setengah malam nadai meda di ayan unggal. Ngemendar nya kami tiga tu ngangau ke di sebelah tu. Aku nentuka ngangau lebih iga. Ngai ku nyutih bukai nyaut legi. Pia ko Sugah. Amat unggal. Nyu ka pulai da kami tiga tu meda di kedanti nadai datai. Mimit dagi di laun tadi. Nyu ka pulai da kami tiga tu megau kitai serumah din. Ko Chagak ga. Eh. Nya meh unggal. Aku tu tadi terunda-runda nitih ke mata jelu. Aku sigi nati ke mai kita tiga laban ngira diri enda lama ku jaku. Tang ngumba endar ke mati kayau pelanduk nya bedau ke pulas ke pending iya. Aku majak ngagai iya baka ke jinak asai kalah jingkau enda ku ulih kechit. Gia. Nya ke seruran titih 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 ke aku ngujung ke aku nyau tepejuh jauh melunggang ke sepiak bukit kin. Nya mah aku tu lama da peda kita. Pia ko Selingau sambil ngengkah ke raga iya ba perau lalu masuk masuk kaki jari iya semua. Eh bah aram kitai. Mupuk ke tempat nyukat dini hari mabuk tu tambah mega enda manah mandang kediri nyerumba bulan terang. Pia ko Selingau ga kami tu nang sigi ka mupuk nganti dia aja di nya ke danti. Ko Chagak sambil sida iya pan lalu beradu lalu ngejuk ke perau lalu sama beratur duduk ba perau lalu baka nya meh tadi. Bala peninga lalu bekayu seranyat kili kin nitih ka arus ai. Nyadi bala peninga nadai maki seduai ini Selingau tu tadi nemu ulah iya ke dibai antu tu ngasu. Iya pena nemu sapa ga antu nya tang antu nya tak nemu enda nyelinting iya nganti iya tauka ngiga iya. Anang sida serumah. Au sigi enda dipadah ke iya. Ko jerita, bisi ngedua kali iya udah dibai antu nya ngasu. Dia Selingau nyu ngasai kediri jauh bebali. Iya nyu lansik sereta tegar lebuh maya bejalai ba dalam babas. Enti ngasu bejalai kediri iya sigi bulih belama laban iya nemu kini tunga jelu dini endur jelu. Laban iya ke udah asuh antu nya ke mai ngasu nya ruai makai kulit kayu ingat kita ke beri baka kulit kayu nya deh. Nyadi Selingau tu ko cherita. Nama iya begulai enggau orang nya ngasu baka orang nya mih iya. Dia mih tubuh iya nemu belinsur tinggi. Mata iya nyu mirah. Tambah ngeli iya, nyu nemu panjai betaring. Tuchi sekali baka sida ke enggau iya begulai ngasu nya. Bejalai ngenegar orang nya meh lansik pending lansik mata idung lansik. Semuti kena meda mensia nya nya baka jani dipeda iya. Nya ke ngasuh iya nemu bala antu nya ngasu bala anak mensia lebuh maya bulan kembung aja. Tang iya nadai ga kala enggau sida nya makai jani ko sida iya nya. Nyadi bisi deh lemai siti tu bala peninga. Tumu bulan nya ayan ko cherita. Tak baru besabung petang peda udah ga gerak bulan terang pegari tampak baka ke agi siang hari. Selingau iya lalu nemu iya. Laban ti bulan terang orang nya legi sigi datai ngiga iya. Dia iya lalu besikap lalu madah ngaki enggau ini iya ka turun ku iya sebelah tanah. Nadai ke pengawa aku tu derumah aki mata tu bedau ka tinduk ini manah aku tu nurun ngiga jelu. Pia ku iya, seduai dua nya nadai mayuh jaku ngauk ke aja. Nyadi sida iya serumah ke bukai bisi ga turun bejalai malam nya dipeda iya bisi ke nyeretai iya tang enda sama pejalai. Au bisi nya ke babas lalu bisi nya nyuluh ngiga pama meh dipeda iya bisi nya pekayuh ke ulu bisi pekayuh ke ili. Bala bakih ke bukai pan bisi sama nurun. Laban hari meh nya manah amat ku cherita. Panas nyentuk ke malam ti semak tusi bula. Nya reti nya tadi nyentuk ke lemai meh reti nya wai. Bulan pia mega tumu mat udah memelan. Bala sida ke nemu Selingau bisi ka turun bejalai nyu bekerangau minta bai. Au tudah apai muya kenyau hari lemai kemari iya nang sigi madah diri. Enti Selingau bisi bejalai iya ka enggau. Au meda Selingau nya tak nadai kala pulai puang. Tang meh lemai nya laban iya nemu bulan kembung iya sigi bai orang nya ngasu. Nya alai iya ngamai orang bisi meh bala nya minta bai te iya ngai mai. Mupuk dikenu ku Selingau laban iya kenang udah besemaya. Enggau bala bakih iya. Bala bakih iya meh ke bala antu tadi. Datai kenu Selingau bendur ke disemaya alai sida ke beranti. Peda iya udah rega-rega orang nya nganti iya. Tang iya nadai meda kaban orang ke bukai enda baka ke udah. Sida tubuh tiga nganti dia. Enda ga Selingau ati kan nanya. Emm. Enda baka ke udah. Au, peda ita siku aja nganti iya dia. Petuai ke endang sigi selalu betemu enggau iya. Meda baka nya enda ke ti Selingau tu nanya kini ke bala bakih ke bukai. Emm nyadi tua tu aja ngasu lemai tu Selingau. Kaban aku diku nya nyin iya ngasu ke bukai. Nyadi tua ngasu tunga ngagai. Langgung peran rian kin. Din bagas din bisi babi. Au anang ga di benung maya bebuah raya nya din sigi mayuh babi dia lagi. Pia ko pituai nya. Nyadi menua ke disebut iya nya tadi sigi bagas alai sida serumah begiga. Kelebih agi sida serumah nang bagas endar turun bejalai kin. Anang agi kemaya nya au benung iya musin buah keterubah. Buah raya. Dia sigi mayuh buah rian. Nya meh kebuah menua nya dikumbai Langung Emperan Rian. Selingau tu ngauk ke aja seduai lalu mupuk bejalai napat ke endur nya. Nadai lama kenu ke seduai bejalai laban ke sama tegar. Selingau pan baka penegar orang nya ka. Datai seduai ba Langung Emperan Rian. Selingau dulu ngetu. Ngulung nginsap iya. Orang nya dipeda Selingau nungas nungas kidung iya seraya alu bejalai nurun ari tinting bukit enta adi ke baruh kin. Eh. Aku kin dulu Selingau. Tak asai ke bisi nyium utai aku tu. Ka nya bisi jani bisi mansa dia tauka udah dia. Pia ko orang nya. Au barang iya meh. Aya. Aku tu ngetu dulu ka nginsap nyawa tu. Legi pama nya udah lagi aku nitih ke dik ke baruh kin. Ko Selingau. Aaa petuai nya tadi madah ngau aja ko iya. Ko jerita. Bisi ngelima tau ngenam kali Selingau tu udah nyirut kinsap iya. Dinga tak bedarup munyi utai da baruh kaki bukit din. Udah meh nya bulih meh nya jani, ku Selingau bejaku kediri. Enda ga beguai Selingau tu mansang ke baruh kin laban iya ka nembu kinsap iya. Legi pama udah bejalai nadai maya nginsap ku ati iya. Peda tak ringkuh-ringkuh petuai nya datai ari kaki bukit nya niki ke tinting kia alai Selingau tu nganti ngesan jani ke diulih iya. Ku iya jani tang ku Selingau meda tu tak mensia. Sereta iya datai ba alai Selingau ke nganti nya tadi. Ada enda dempas kia jani nya ba mua Selingau dia. Gaga kediri udah ulih numbuk jani lalu mantaika nya agi Selingau. Dia meh Selingau ku cherita. Tak tebamba iya tekenyit tegepang teganggam ati iya mata iya melut. Insap ba mulut iya pen tebeleka ke tanah. Ambis ati iya meda jani ke ulih petuai nya tadi iya ke ulih tumbuk iya nya tak ngelala iya jani nya tadi. Nyeh lama Selingau tu merening mua orang nya ke gali ke mati ba tanah udah dikena sangkuh nya tadi. Nyadi bala peninga umbas iya panjai jerita kitai ke sekali tu nalah runtu ka aku au nyadi ku runding ku tadi ka ka pejarit ka aku sekali nembu ke iya sekali tang bangat nalah panjai jerita tu au rang tu nyuam nyu pedih bai bejaku kuta kutap nadai ngetu kuchau kuchah baka semalau. Nyawa tunyu rangkai rekung penyu aus. Ngai nenggai kitai ke bejalai ngetu ditu dulu. Nyadi aku nampung cherita tu ba siti agi renggat ke penudi dia ila aku nemu ke ambis-ambis au. Pegila tauka lusa aku nampung ngai baru nyadi bala peninga lengka ku naka tu. Terima kasih kita udah mending ke cherita tu. Channel Pengawa Libau TV. Tetap nombor satu ba ati kita merindang kita ba dini endur nama pan pengawa kita enda ngira siang tauka malam. Terima kasih. Nya aja ari aku Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Bye bye.